¿Qué clase de suerte la que yo estoy teniendo, weón, hoy en día? Me encuentro la mejor nutria y me encuentro un esclavo gonorrea. Y tras de eso la nutria que tengo tiene un BMW, weón, que anda rápido por los aires. Pa, me tienen que estar envidiando los de esta serie, bro. Es que por eso es que a mí no me invitan a las cosas, weón. Yo tengo mucha suerte para estas cosas, brother. Hablando claro. Vamos a ver si nos... Papi, ay, no, no, no. Mira cómo me recoge. Mira ese Didi Food. Ay, Dios mío, me llegó el InDriver. ¡Ay, shit! ¡Nos fuimos! ¡Vamos, papi!